Gachagua kendrete koretwo mu musona baigori berere mense ya Kenya nigo gati ya baraikuru asebungi akitutu chache North County ya Kisii babere bakumochia gati ya bachumbe asokumurekera mono inganiyo bagukwana gose bakoragwa amona oyo mobwa abanasiasa kura sensemo iyo nigo banyariko bakomochia omoroberi omuya bwokwena no bubweni osha aboigo okorusigwa kwa ekegancha keria gya CDF ase banyariko bakwenekia nigo ekegancha kyo kenyariko bagegusira obokoreri bwa magendero ase constituency imense ya Kenya tari ngoro ya insurance ene chabuna yaru etororo ndobwati ariko ya replace ketobwate area tawa egokwanu ngashanero akini ndiko karagasi. As we speak now, chinya gitari chinyinge chiasari bya barwire babekeiro gusicheni basari ungabono ena chabu dero karagas eyuende ndoraye manya eyuende terigo karagas onora inira sensation dero kora ona gaba Kenya barege sunteime ona kwireri bageri nte bya bakenya baito onye serikali ete guchikuyu within 7 days yarosie ena chabu ya change go chisha ebe active nandekere ya be active igure ruji boundary chine njire basiegete ngakaroko rwari guburwaire gete abegete chibasi chinga sana baira chibasi chaitu chinyinga lakini karabako kambasheti abarwaire nyagitari conversation design ona akwira libageri ntaye ya serikali etige abasari bwate etige guteberera impeachment muso nerabone serikali bigete chinguru chonzi chinguru echibabwate chibese echibabwate bale ko gore app ya sha babekere chinyagitari cheto chirwari abarwaire CTF nere konta abana baito abonta ito supporting ewena terete ebororo CTF weri nere kogera abana baita bataka basome isukuru cheto chirosigwe chipara chirosigwe amaja arosigwe chinyagitari chirosigwe nande tokonyere binyuru byeito mangenderero mbali igo CTF ito konga CTF ira ne mara moja emendu chibesa mara gatatu ikigara kurukare se yarenge inflation Kenya atake replace ubugima bwa kongire maisha imekuwa ngumu CDF njana kwa mendu kurusi